Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Fi selamati dinina wa dunyana ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasul wa ila hadrati muratib hadal kitab Sayyid Muhammad bin Alwi al-Idrus wa ila sayyidil habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa nakhusu khususan ila arwah ya Abu Yahma Sayyid Dahlan Abu Ya Muhammad Kamal Fauji Syifa wa Umina Khalifatul Zahra wa ila jami walidina wa alimina masyayikhina wa dhawil haquqi alina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para santri, para jamaah pengajian rutin Jumat pagi rahimakumullah. Melanjutkan kajian kita saking kita berniat sampai pada bahasan niyatul qiraah wa tahsil. Niat membaca dan menghasilkan ilmu, niat murojaah, membuat catatan, berikan kesimpulan untuk kemudian bisa kita sebarluaskan ilmu tersebut sampai pada niat yang nomor pinten niki, nomor piro le pian sing nyatet le. Pada bahasan terakhir fa insyaallah niat membaca ilmu, niat tahsil, niat menghasilkan ilmu, yaitu kita niati untuk mendapatkan mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nashri syariatihi wa isyaatiha. Mendapatkan mahabbah dari Kanjeng Nabi dalam rangka menyebar luaskan syariat ajaran agamanya. Pada pertemuan terakhir bahasan tentang niat ini mengingatkan kembali akan kewajiban kita sebagai umat Islam terhadap agamanya. Nggih. Napa kala wingi niku? Sing wonten gangsal niku napa? Napa? Kewajiban kita selaku umat Islam terhadap agama Islam. Nggih. Mempelajari, meyakini, mengamalkan, mendakwahkan dan mempertahankan. Mendakwahkan dalam bahasan menyebarluaskan ini masuk di bahasan mendakwahkan. Sampun. Wa kathrati atba'ihi, sambil selain mencari mahabbahnya Rasulullah, selain dengan menyebarluaskan syariatnya juga memperbanyak pengikutnya. Memperbanyak pengikut, niat menjadi niat memperbanyak pengikut dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Karena orang-orang yang mengikuti beliau adalah orang-orang yang selamat, orang-orang yang beruntung baik di dunia maupun di akhirat. Mugi-mugi kita sedaya termasuk dari atba'ur rasul, dari para pengikut Rasul yang dijelaskan dalam ayat Al-Qur'an, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat Al-Qur'an, kul, katakan wahai Muhammad, sampaikan kepada umatmu, sampaikan kepada hambaku, in kuntum, jika kalian semuanya tuhibbunallaha, mengaku cinta kepada Allah, sampaikan kepada mereka, fattabi'uni, maka ikutilah aku. Artinya ikutilah aku, mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kita maksud dengan bagaimana kita menjaga sunnah-sunnahnya beliau,
Antara lain ya, mengikuti Kanjeng Nabi itu tidak hanya menuruti apa yang beliau sampaikan dari ucapan beliau, tetapi juga kita mengikuti apa yang dilakukan oleh beliau, apa yang dicontohkan oleh beliau, atau apa yang ditetapkan oleh beliau Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi dinten Jumat ngeten niki, khususnya panjenengan sedaya sing wonten ngajeng kula niki, bapak-bapak, anak pondok, putra, yang kita punya kewajiban melaksanakan sholat Jumat, hukumnya wajib. Kalau ibu-ibu hukumnya napa Bu? Mboten miring seperti ini ibu-ibu. Hukumnya sunnah. Boleh dilakukan, ya, boleh dilakukan. Ibu-ibu sholat Jumat bareng. Napa mboten perlu sholat duhur malih lek sampun sholat Jumat, nggih mboten perlu. Nih, kalau bapak-bapak wajib, dan wajibnya pun harus memenuhi syarat-syaratnya. Nggih, bab sholat jamaah. Jamaah Jumat itu jamaah yang paling baik, yang nilai keutamaannya paling besar. Ya, kenapa kok seperti itu? Karena hukumnya fardu ain. Berbeda dengan jamaah sholat fardu, sholat 5 waktu. Hukumnya fardu kifayah. Ada pendapat lain yang mengatakan hukumnya sunnah muakkadah, sunnah tapi yang ditekankan. Ini kita bicara masalah hukum sholat jamaah, hukum sholat jamaah. Nopo hukume gini ngali sholat nopo sing dilakoni? Kalau nopo sholat Jumat hukumnya wajib, fardu ain. Fardu ain itu wajib untuk setiap orang yang diwajibkan sholat jamaah, laki-laki, balik, mantun niku napa selain musafir, nggih. Apakah itu mustautin? Mustautin itu penduduk asli, atau mukim? Mukim itu orang yang tinggal di satu daerah, hukumnya wajib tapi tidak penduduk asli. Mukim itu orang yang tinggal di satu daerah walaupun dalam jangka waktu yang lama dan ada keinginan untuk kembali ke tempat asalnya. Lare pondok niki statusnya mukim, panjenengan niki statusnya mustautin di tempatnya masing-masing. Nggih, di tempatnya masing-masing. Sing tiyang sukun nggih mustautin sukun. Lare pondok lare sukun, mustautin sukun. Karena sekarang tinggal di Kacuk, maka mukim di Kacuk istilahnya. Wajib sholat Jumat. Nggih. Seumpama terus ada anak pondok keturun ndak berangkat Jumatan, wis tak sholat Jumat dhewe mboten sah. Nggih. Karena sifatnya fardu ain. Tapi kalau sholat 5 waktu selain sholat Jumat hukumnya fardu kifayah. Artinya kalau ada satu daerah tidak mengadakan sholat jamaah sama sekali, maka semua penduduk daerah tersebut dosa. Ngoten. Wonten hukum sholat jamaah yang hukumnya sunnah. Sakmantune fardu ain, fardu kifayah, kula urutaken. Fardu ain, fardu kifayah, sunnah. Ya. Ada sunnah seperti sholat-sholat yang disyariatkan berjamaah. Hukum sholat jamaah itu menjadi sunnah pada sholat-sholat yang disyariatkan berjamaah, seperti sholat id, sholat hari raya, sholat napa Pak, istisqa, sholat jamaah ibu-ibu mlebeten sunnah, ya masuknya sunnah, ngoten. Pun secara garis besar ngoten. Lalu di bawahnya ada sholat
hukum sholat jamaah mubah. Untuk ya napa? Jamaah menjadi mubah, sholat jamaah menjadi mubah pada sholat-sholat yang tidak disyariatkan berjamaah. Pada sholat-sholat yang tidak disyariatkan berjamaah, kebalikan saking sing saderenge. Contoh nih jamaah nopo? Jamaah sholat duha, lari pondok sholat duha diajak jamaah. Nopo hukumnya? Sholat sunnah, sholat duhanya sunnah, tapi berjamaahnya mubah karena tidak disyariatkan berjamaah. Bukan menjadi haram, gak oleh, gak ono dalile, gak ono mboten, mubah. Oke. Lalu ada namanya khilaful aula. Khilaful aula niku hukum di bawahnya napa mubah sebelum hukum makruh. Mboten sampai makruh. Mboten sampai makruh. Khilaf itu kebalikan, al aula itu yang utama. Khilaful aula kebalikan yang utama. Berarti sing utama yok nopo? Nggih mboten dilakoni. Nggih. Kaya hukum makruh tapi mboten sampai nopo nggih. Keranten lek makruh niku menggunakan dalil ya. Larangannya menggunakan dalil. Kalau khilaful aula tidak. Secara garis besar ngoten, gampangane ngoten. Jamaah sholat nopo niki sing hukume khilaful aula jika antara imam dan makmum berbeda adak dan kodok. Nggih. Setunggale adak di dalam waktu, kodok di luar waktu. Pengertian adak niku adalah sholat yang dilakukan di dalam waktunya. Niku disebut sholat adak. Kodok niku sholat yang dilakukan di luar waktunya. Jenengan wonten lare pondok kerinan jam 8 ngelilir dereng sholat subuh. Matur niku langsung sholat subuh. Usolli fardhos subhi rakaataini mustaqbilal qiblati. Adaan, mbok masuk adaane bengok ah. Pancet statusnya kodok jam 8 kok. Nggih. Karena jam 8 bukan waktu subuh. Ngoten. Dados bukan dilihat dari apa yang diucapkan teniat, tapi dilihat dari kondisi kenyataan. Ngoten. Lah niki wonten pas lari pondok sholat duha jamaah, ada satu anak tadi sing kerinan tumut sholat, cek ini gak ketoro lek aku kodok sholat subuh terus napa melok jamaah konco-koncoe sing sholat duha sudah status awal nggih. Kalau jamaah sholat duha itu hukumnya mubah, jamaahnya yang mubah nggih. Sholatnya sunnah duhane, sing lari ngodok subuh sholatnya hukumnya napa? Wajib, wong sholat wajib. Terus dia jamaah kali sing lari sholat duha niki wau, maka status jamaahnya menjadi khilaful aula, mudun malih. Ngoten. Nggih. Lalu ada sholat yang hukumnya makruh. Sholat jamaah ngapunten nggih, sholat jamaah hukumnya makruh. Sholat apa iki le? Kalau kok sope contohnya sholat makruh. Sope kalau sope. Ngapunten sope kalau. Wonten sing hukumnya makruh. Ada yang hukumnya haram. Ya. Hukumnya haram. Haram dibagi dua. Haram tapi napa? Salatnya sah. Ngapunten, jamaahnya sah. Ada salat jamaah yang dilakukan hukumnya haram dan salatnya tidak, jamaahnya tidak sah.
Wonten kali niki. Nggih. Jamaah sing hukumnya haram dan sholatnya sah, yaitu sholatnya perempuan tanpa seizin suaminya. Ibu-ibu pada jamaah, Pak tak sholat langgar yo jamaah, gak usah ndek omahe. Maksa lu jamaah iki ganjaran gede Pak, bapak wis masa gak dijini budal aku. Ibu-ibu atau satos. Nggih. Sing jenengan lampahi sholatnya sah, tapi haram hukumnya. Jamaahnya haram karena tidak mendapatkan izin. Lu kan niki api ibadah, masih api ibadah. Nggih. Nggih di atos-atos. Wonten sholat sing haram dan tidak sah, yaitu sholat fi ardin maghsubah. Sholat jamaah di tempat gosop. Sholat jamaah di tempat gosop. Napa gosop niku? Apa arek pondok gosop? Menggunakan sesuatu tanpa izin dan tidak ada keinginan untuk memiliki. Menggunakan sesuatu tanpa izin, ada keinginan untuk memiliki, mencuri namanya. Kalau gosop, menggunakan sesuatu tanpa izin dan tidak ada keinginan untuk memiliki, dibalekno. Aku mek gawe tok engko tak balekno. Hati-hati. Arek pondok hati-hati le. Niki pun anu wisan umum di pondok iku menggosop niku. Man wasoba husiba nggawe aturan dhewe, mboten wonten padahal. Nggih, ten kitab mboten wonten tapi dikarang-karang dhewe. Sapa wong sing gosop bakal digosop. Wah, mboten wonten. Niki lek digunakan untuk ibadah selain perbuatannya haram juga menjadikan ibadah tersebut tidak sah. Contoh, hari pondok Jumatan yang digunakan untuk Jumatan nanti kan tempatnya di masjid, pelataran masjid yang di bawah basement itu yang digunakan. Seumpama terus tempatnya full, tidak ada tempat. Ada rumah warga, kebetulan di sebelah timurnya masjid. Kano enggen, wis iki wis. Moro-moro pagere dibuka atau mungkin nggak ada pagar di terasnya. Oke nih, nutut kok iki sambung kok iki masjid. Tapi mboten ngomong kali sing duwe omah. Nggih. Moro-moro dinggeni. Mboten usaha sing ngoten. Apalagi bahasane ditutup, pagere ditutup, dibuka. Wah. Jelas niki, ditutup nih artinya kan mboten pareng dinggeni kan ngoten nah. Kecuali mboten wonten pagere, ngoten sih ragu-ragu, iya apa enggak, tapi nggih tetep lebih baik tidak. Nggih. Mungkin jelas pageran dibuka pagere. Pagere digembok, dipencoloti demi mendapatkan tempat sholat tadi. Sholat Jumat iki afdolul jamaah. Haram mboten dihitung. Nggih. Niki gambarane ngoten. Pokok segala sing berhubungan kali perkara gosop niki ndadekno haram. Eling-elingen le. Ya, arek pondok aja gampang-gampang gosop. Segala sesuatu yang berhubungan dengan gosop hukumnya haram. Kalau pean ibadah, walaupun pean kate salat di jero Ka'bah, salat di jero Ka'bah, ten jero Ka'bah lho niki, gentah lho niki. Nggih, mboten ten ngarepe Ka'bah, di jero Ka'bah. Tapi pakai barang gosopan. Tempatnya ndak gosop, klambine sing gosop. Atau mungkin kok Jumatan, loh sunai Jumatan niku gawe kelambi putih, gawe kelambi putih, kelambi koncone digawe. Sunah pakai wangi-wangian, minyak wangi di koncone sewemprotno kabeh, wah rusak kabeh kan. Ya. Haram pean gak salat Jumat pean, gurung salat Jumat, ndak sah salatnya. Ngopo kok jebus mriku barang niku. Dan bab salat jamaah niki napa gara-gara memperbanyak balik ngapunten balik ten bahasan wa kathrati atba'ihi, memperbanyak pengikutnya. Kita nanti ngene ku bahasan ngapunten bahasan salat Jumat. Jangan terus berupaya untuk mengamalkan apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi dengan menjaga sunnah-sunnahnya, termasuk
disebut kita ini mencintai Allah kalau kita mengikuti Rasulullah, mengikuti dalam hal apa? Mengikuti perintahnya, mengikuti perbuatannya. Gini ku gampangane jaga sunnah. Ayo nopo mangke nggih diupayakan sing gadah klambi putih, lek Jumatan klambi putih. Walaupun tidak baru, walaupun tidak baru, tidak bersih, tidak baru dicuci. Sing penting suci, mboten masalah, Pak. Sing penting suci, walaupun mungkin kotor, tidak masalah. Karena sunnahnya kalau sholat Jumat itu putih. Kalau sholat Id niku pakai baju yang paling disenengi, bukan baju baru. Baju yang paling disenengi. Bapak-bapak, seumpami pas sholat Id, terus aku tak gawe kelambi batik opo iki biyen kelambi mantenku mbek ibumu iki lho. Iki nostalgia kayak manten nanyar aku lek kelambi iki. Kan damel sholat Id. Tapi kalau sholat Jumat putih. Syukur-syukur sedaya putih. Nggih. Nggih kupluke putih, klambine putih, sarunge putih. Sembuarange pun saged putih karena ada nopo? Ada kesunahan menggunakan yang berwarna putih di hari Jumat. Nggih. Terus damel nopo? Lek hubungannya kali sholat atau untuk Jumatnya, sholatnya secara kalau untuk Jumatnya sunnahnya putih. Kalau untuk sholatnya, nopo Pak? Damel ali-ali, nggih. Damel ali-ali niku sunnah Pak. Nggih. Damel ali-ali niku sunnah. Ngan sing gak ada ali-ali, sing wis sing dangu mboten pajeng-pajeng niku lho sing zamane akeh, gak payu-payu, wis Jumatan tok tak gawe. Nggih mboten napa. Ada kesunahan. Bahkan ngapunten lek ali-ali niku ten salatnya, bukan ten Jumatannya. Setiap salat jangan damel ali-ali, sunnah. Kalau ini disinggung kali Habib Kadim, Habib Musa Kadim Asegaf. Beberapa waktu yang lalu kita ke Jakarta, wonten tablek akbar temriko karena Habib Umar enggak datang. Kemudian beliau memerintahkan keluarga beliau, putra pertama, putra Ragil, juga beberapa murid kesayangan beliau Habib Ali Jufri, Habib Musa Kadim. Habib Musa Kadim nyinggung masalah niku. Ayo latihan jaga sunnah, latihan menjaga sunnah, latihan mengamalkan sunnah walaupun itu sepele. Bukan berarti kemudian kalau kita pakai yang lain terus kita berdosa haram, mboten. Beliau mencontohkan tentang masalah ali-ali. Waktu niku nyontono ali-ali. Wong lanang-lanang iki. Ayo gawe ali-ali. Walaupun sepele itu sunnahnya Kanjeng Nabi. Nyun sewu. Akeh wong luwih milih gawe jam tangan timbangi ali-ali. Waktu niku beliau jawab nyinggung ngoten. Bukan berarti saya mengatakan jam tangan hukumnya haram, ndak. Gak apa-apa, oleh. Apalagi kalau niatnya niat yang baik, maka pakai jam tangan bisa bernilai pahala. Niat sing saya nopo? Tunggu tanggal mainnya. Mangke wonten ten mriki. Niat gawe jam tangan wonten ten bab nang kitab niki. Nggih. Kalau niatnya baik bisa jadi baik. Tapi kalau belum, semrep niate gawe jam tangan nopo? Mubah, boleh mek ngoten tok. Tapi pakai cincin sunah. Ngoten. Terus kita njogo ten sunai. Nggih. Ngoten niku nopo Pak? Kuplukan, sholat kuplukan sunnah. Sholat ngan damel imamah udeng-udeng, udeng-udeng sunnah. Jumatan tambah sunnah. Ten sholat biasa mawon ngapunten, sholat selain sholat Jumat niku hukume sunnah, apalagi ten Jumatan. Marek pondok kula damel imamah pareng, gawe oleh. Tak olehi be aku, kan gawe imamah tak olehi. Niki mboten kudu ana sanate engko kari, masalah sanat kari. Yang penting kita mengamalkan sunnah dulu. Bapak-bapak pengin kula yo napa kok dereng nate haji, kula nggih engko aku mlebu disangkano khotib. Mboten usah mikir ngoten jenengan. Nggih, mboten usah mikir ngoten. Kaya apa engko sangkano ustad aku ngeten nggih carane. Dengan mboten purun damel imamah putih, nggih damel imamah kelir liya.
Seumpami ireng no umpami nggih. Kan wonten nah taplake jenengan kelirik ireng terus wonten bathikane pinggir ngoten niku. Joko taplake. Nyelit taplake Bu, kaya apa? Gawe imaman kate salat Jumat. Mboten masalah. Sing penting suci mek ngoten tok. Nggih. Lho napa sih Gus imamah niku? Imamah niku wis pokok kain diuterno nang sirah niku jenenge imamah. Nggih, yang Jawa ngarani udeng-udeng. Nggih, udeng-udeng atau wallahu a'lam kila niku ada pendapat wallahu a'lam kula mireng termasuk singen napa tiyang Jawa ndamel blangkon niku asale nggih saking udeng-udeng. Nggih, dibuletno ndek sirah cuma karena ngleweri niki mungkin kedawan terus digulung diselempitno ngeten. Ya. Wonten sing modele kan biasane ngapunten ngleweri kan kadang wonten setunggal wonten kalih. Jenengan kaine dawa sing didamel senes bukan taplak meja sing ten griya sing didamel seweke mboke sing digawe udeng-udeng dawa seweke napa centing ngoten didamel. Wah dawa kaya napa niku timbange gawedhe ngeten. Tipis wis 3 puteran kedawan terus ditekuk ngeten diselempitno. Nggih. Wonten ditekuk, diuter-uter, diselempitno ngeten sing setunggaling nglewer wonten sing kali-kali ini wonten. Wallahu a'lam kila ada pendapat ketika para wali songo melihat santrine ndamel udeng-udeng terus digulung diselempitno disanjangi hadhi imamah bila kaun iki imamah bila kaunin tanpa bentuk syariat maksudnya. Iki gak ono sing duduhi model imamah koyok ngene iki. Bila kaun. Sing santrine nggih, bila kaun dadi belangkon. Kata-kata belangkon niki lho dari kata-kata bila kaun. Itu dari imamah. Sakerso. Nggih, arek pondok kula mboten gak ada putih, taplak meja nggih teng griya. Gawe apa pean le? Gawe hasduk ah. Hasduk merah putih, hasduke pramuka wis cuek kae, bapak lapo kon? Sunah mek ten jawaban sunah. Wah sunah Kanjeng Nabi. Nggih. Contoh-contoh ngoten niku. Niki apa? Kita niatkan untuk menjadi pengikutnya Rasulullah. Ampun. Kembali ten kitab niki wau wa nawaitu bihadza tahsil wa ma sadara minni min qaulin au amalin at-tabarruka bi du'ail ulama wal auliya wasolihin. Niat selanjutnya niat membaca ilmu, niat menghasilkan ilmu yaitu aku niatkan dariku dari segala ucapan dan perbuatan niat at-tabarruk, niat mencari barokah, niat mengharap keberkahan dari doanya ulama, aulia dan solihin. Intinya niat sing niki niat ngalap barokah. Nggih. Barokah niku wonten. Kita ndak usah ikut-ikutan. Tiyang sing mboten percaya barokah nggih sak karepe. Nggih. Wong ten Al-Qur'an niku dijelaskan banyak tentang barokah. Nah, ada barokah tempat, ada barokah waktu, ada barokah perorangan, nggih. Barokah macam-macam ten Quran wonten kata-kata barokah niku sangat kathah. Nggih, ngen niku wau sadurunge ngaos maos surat tabarok nggih. Niku bahas barokah tabarakalladzi biyadihil mulku. Niku tabarok niku kan maknane barokah. Nggih. Napa sih barokah? Barokah itu maknanya az-ziyadah wan nama. Lek wonten ping tanglet napa sih Gus barokah niku? Barokah niku nilai tambah. Ya, maknanya nilai tambah. Tambah napa maksudnya? Tambah kesayanane. Tambah manfaatnya. Ya. Dan itu dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiyang sing mboten percaya barokah koyok-koyok mboten percaya Kanjeng Nabi. Nggih, koyok-koyok. Bukan kita terus kemudian mengatakan oh orang ini keluar dari Islam. Oh, mboten sampai sekeras itu ya pendapat kita mboten.
mek koyok-koyok mboten percaya kali Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi ngajari barokah kok. Ya. Begitu juga dengan para sahabat. Karena nyun sewu, yang dimaksud sunnah itu kan qaulun wa amalun apa le? Sunnah Kanjeng Nabi artinya apa? Sunnatun Nabi kok apa? Hadis itu apa? Hadis itu ucapan, perbuatan dan ketetapan. Ketetapan Kanjeng Nabi pasti orang lain melakukan, Kanjeng Nabi mengiyakan. Kanjeng Nabi memperbolehkan. Kanjeng Nabi mendiamkan. Mendiamkan bahasa hadis maskut anhu. Maskut anhu didiamkan. Itu menunjukkan ketetapannya Kanjeng Nabi. Karena kalau Kanjeng Nabi tidak setuju, Kanjeng Nabi tidak memperbolehkan, mesti ditegur Pak. Mesti ditegur. Contoh gampang, pun sering kalau sampai akan jenengan masalah sunnah sendakep nih. Nggih. Wonten tiyang salat ngeten. Sing kiwa Ndek ngarep. Nggih, kirangan iki paling bae Arema paling diwolak-walik ngoten. Nggih, ngeten. Kanjeng Nabi lewat, terus sikute sing tengen dipegang. Ditarik Kanjeng Nabi. Sret, terus nggih ditumpang. Itu kan menunjukkan kalau yang seperti ini bukan sunnah dan tidak boleh dilakukan. Tangan kiri di depan tangan tengen ngeten iki lho. Ditarik Kanjeng Nabi dibenerno. Sing bener iku sendakep iku sunnah, hukumnya sunnah. Tapi nggih ngoten. Atau perkara-perkara yang lain. Lah kalau Kanjeng Nabi mendiamkan berarti boleh. Hukumnya ngoten. So, bukan dengan nilai napa? Bahasan tabarruk ngalap barokah. Sering, Pak. Wonten tiyang ngalap barokah Kanjeng Nabi nopo ngalap barokah dengan rambutnya Kanjeng Nabi kan wonten cerita. Salah satunya Sayyidina Khalid bin Walid. Nggih. Sayyidina Khalid bin Walid seorang jenderal, seorang panglima besar yang dimiliki Islam, menangan Pak. Ini dalam sejarah jenderal terhebat yang dimiliki umat Islam Sayyidina Khalid bin Walid. Ketika beliau belum masuk Islam itu sempat membuat pasukan muslim kocar kacir, nggih ya. Ten perang nopo? Perang Uhud. Perang Uhud niku nopo kok umat Islam terus barisannya kocar kacir. Niku ndamel strategi nih Sayyidina Khalid. Waktu tasik kafir. Lah perang Badar mboten tumut Sayyidina Khalid. Barang dikabari, wingi arek-arek budal ngene kalah ngene perang Badar. Perang maneh aku melok aku. Catatan tak tulis di jadwal sih ya apa iki ngono. Ngene gak metu maneh aku. Aku berangkat ningali pasukan. Pinter Muhammad. Ya. Muhammad pinter bikin strategi. Dia menempatkan 70 orang di bukit itu. Iku kuncine ndek kono. Lek kene iso ngedukno arek-arek sing ndek dhuwur kono iku pasukane Muhammad kocar kacir iki. Ya apa carane? Janjian kali kanca akrabe. Sayyidina Khalid waktu niku tasik kafir. Namanya Sayyidina Ikrimah. Sayyidina Ikrimah anaknya Abu Jahal. Ikrimah, kamu di tengen aku di kiwa. Sayap kanan aku sayap kiri. Siap. Perang ojo obah, jarno didelok sampai lha iku mudhun kene baru maju. Nggih. Begitu pasukan 70 orang yang pasukan pemanah boten manut ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan dawuh, apapun keadaannya wong 70 iki ojo mudhun, siap di dhuwur. Cuma karena sebagian ada yang tergiur rampasan perang, wonten sing mudhun, boten manut ten Kanjeng Nabi. Begitu melihat kesempatan, Sayyidina Khalid, Ikrimah, serbu. Serbune mboten lurus ngeten, Pak, muter, Pak. Saking wingking. Kocar kacir. Sayyidina Khalid. Hebat. Dan niku pernah waktu perang pun maju nembus pasukan sudah sampai depan moro-moro mandek jaran. Ditarik mandek. Sing pasukane wonten nopo? Salah strategi. Enggak, terus no dhisik. Aku tak balik dilut. Lu wonten nopo? Kuplukku lugur. Gara-gara kupluke lugur, helme lugur pingin balik. Lu helm mawon, kula silih helm ndak ojo. Bareng ngono ketemu lho iki helmku ndek kene, damel mali. Enak ulit, jangan kok sampai ngoten sih masalah helm mawon.
gak masalah helme. Soalnya di helmku ono rambutnya Kanjeng Nabi. Teng oh iku sing gare menangan iki. Ono rambutnya ben Kanjeng Nabi waktu napa? Setelah haji terus cukur, aku termasuk wong sing nggawa rambutnya Kanjeng Nabi tak selempitno di helmku. Sampai beliau berwasiat, aku kok lek mati rambutnya jukuun pendemen mbek aku. Ngoten, tabarruk mencari barokah dari rambut. Bahkan jenengan sing napa sak mangke kan kathah nggih. Ten pundi kala wingi niku wonten jamaah ten Probolinggo napa ten daerah pundi sing wonten museum Nabi teman. Niku tak ditingali sing asli, rambutnya Kanjeng Nabi. Tasih urip, Pak. Napa rambutnya tasih urip niku? Memanjang. Menunjukkan kalau rambut itu hidup. Kan muni-muni kuatah ngoten niku. Nggih. Tabaruk dengan itu. Ada tabaruk dengan keringet. Kenapa tabaruk kali keringet niku? Ya. Sayyidah Ummu Sulaim, sahabat Ummu Sulaim. Niku salah satu sahabat yang tabaruk dengan keringet. Kanjeng Nabi leyeh-leyeh di depan daleme Ummu Sulaim. Ummu Sulaim niki ibuke Sayyidina Anas. Sayyidina Anas bin Malik. Lalu Kanjeng Nabi melampah dengan sahabat-sahabat termasuk Sayyidina Anas, terus po Anas kesel. Anas, mampir nang omamu sik. Nggih Kanjeng Nabi, sik lungguh-lungguh sik kesel rek. Tak leyeh-leyeh ndek kene oleh aku. Monggo Kanjeng Nabi. Napa biyane di depan rumah wonten amben ngoten napa jenenge? Bale-bale ya. Nggih. Tak leyeh ndek kene nggih, Anas. Ngomong nang ibumu tak leyeh ndek kene. Nggih. Lah waktu leyan keringete Kanjeng Nabi napa? Nggih mboten netes napa nggih ketinggal ngoten tret. Ya Allah pancen panas. Lajeng Sayyidina Ummu Sulaim ngomong nang anake, "Nas, lapen keringete Kanjeng Nabi." Kayak kait lapen. Dilapi, ditadai ngoten. Tret diusap. Ngoten diusap barengan ibuke beto botol, goruroh botol diperes. Jogono maneh. Lah bareng dipenet ngelilir kaget. Lah boleh ditu sibuk anu keringet jenengan. Damel napa Ummu Sulaim? Keringete kok terus diperes nang botol. Kanjeng Nabi jenengan niku mensunahkan untuk pakai wangi-wangian. Tiang-tiang minyak wangi ini wapi larang-larang. Kula niki tiang mboten gadah. Saya buat senes tiang sugih, tiang mboten kula tumbas minyak wangi mboten kuat. Cuma ben jenengan liwat mriki mesti ambune wangi. Nggih. Keringete jenengan ambune wangi ngalang-alangi minyak wangine wong sak Medina. Ya. Saking mriku saya tabarruk. Kata-kata ten hadis niku ngoten. Atabarruk, saya mengambil berkah dari keringete jenengan. Maka Rasulullah mengatakan, "Naam asobti." Iya, gak apa-apa. Bener sampean. Diperbolehkan tabarruk dengan keringat. Wonten sing tabarruk dengan tubuhnya Kanjeng Nabi. Sinten, Mbak? Kuat ala cerita niki kata Sayyidina Usaid bin Khadir, Sayyidina Ukasyah, Sayyidina kuatan niki. Nate waktu wonten sing cerita ten perang Badar, wonten cerita ten salat subuh wonten. Kanjeng Nabi lek salat kan beto teken. Nggih, beto teken niku sunah. Khususnya yang usia 40 ke atas. Jenengan yang merasa usia 40 ke atas masa melakuni sik teges, jenengan beto teken niku sunah. Mboten sak ngurus koyo wong tuwek ae. Koyo umate Kanjeng Nabi. Ya jawab ngoten kok bingung. Kalau nggak teken, kula lek bareng damel teken, kula wonten teken teng griya. Usia saya sudah 40 ke atas. Kadang-kadang kula damel, kadang-kadang, nggih. Nek damel nopo menggugurkan kesunahan. Kan wonten istilah menggugurkan kewajiban. Nek kula menggugurkan kesunahan, kadang-kadang kula damel tongkat teken. Kanjeng Nabi beto teken kajenge salat, sing cerita lintu ten perang. Dilurusaken sofe. Ayo rapat luruskan sof. Terus wonten Kanjeng Nabi kadang lek kemunduran nggih punggungnya sahabat diothik kali tekene disurung maju. Rada maju, lurus. Wonten sing dodoke, rada mundur. Lah nanti ketika ngoten dek niki mboten nemplek terus disurung ngeten. Cuma rada napa? Rada nuthuk ngoten lho. Lah waktu dituthuk ngoten sahabat Kanjeng Nabi, sakit Kanjeng Nabi, padahal kalem.
Sakit Kanjeng Nabi. Loh, sepurane aku gak niat nglarakno aku. Mboten trimo kula. Sing sahabat-sahabat, ngawut ae ngelamak nang Kanjeng Nabi. Mboten kula. Ya wis kisos wis. Kisos, balesen wis. Nggih. Sayang sahabat, nggih bales, nggih kula bales. Nah, iki tokatku iki. Tutuken wis aku wis. Wong sakit Kanjeng Nabi, wong kula wau salat gak kelamben kok. Salat sarungan tok gak duwe kelambi, jenengan kelambian. Mboten imbang ta kisose. Ya wis dibuka kelambine. Bareng dibuka dirangkul, Pak. Niki tujuan kula niki kacane mboten mungkin. Mboten wonten tiyang Islam tega nutuk jenengan. Niki tujuan kula. Sing sahabat, wah beling iki. Beling. Tinggal diteni tak apa? Tak tiru carane. Salah satunya Sayyidina Usaid nate sinten nate kejadian itu sering ya. Maka Rasulullah mengatakan tidak akan tersentuh api neraka kulit seseorang yang bersentuhan dengan kulitku. Tabarruk, Pak. Nah dalam hal ini kita ngaji, kita maca kitab, kita hadir di majelis taklim, kita murojaah, kita mencatat. Oh iki ucapane Imam Syafi'i, oh iki ucapane Imam Ahmad bin Hambal, iki ucapane Sayyidina Anas bin Malik. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Anas bin Malik. Itu tujuannya untuk mencari berkah terhadap orang-orang yang kita sebutkan namanya, kita tuliskan namanya, kita baca karya tulisnya. Karena walaupun hanya sekedar membaca kan berarti kan memasukkan dalam pikiran kita. Nggih. Dalam pikiran dalam hati, nggih barokah mancepe teng mriku. Jenengan sing tulisan, nggih tulisane barokah. Nggih. Khususnya kalau itu berbicara tentang Rasulullah, anak pondok dititeni le. Pean lek nulis jenenge Kanjeng Nabi, terus belakangnya ada sallallahu alaihi wasallam, jangan disingkat. Nulisnya jangan disingkat. Kadang-kadang ngampun tulisan bahasa Arab, Muhammadun shot. Lho apa shot iku? Nggih sallallahu alaihi wasallam mindon gaweni pian. Tulisan lengkap gak apa-apa. Sallallahu alaihi wasallam. Dawa, masih dawa barokai. Timbangi cendek. Nggih. Shot, mbok masuk shot kan tulis ping 1 juta, ndak ada nilainya. Tapi kan nulis sallallahu. Wonten keterangan nggih ten satu kitab, selama ada nama Kanjeng Nabi dan apa? Sholawatnya sallallahu alaihi wasallam dalam satu tulisan, dalam satu buku, maka buku itu akan barokah selamanya. Selama tulisannya sik wonten. Selama tulisannya sik wonten. Wonten nilainya, Pak. Niki saged jenengan kiaskan, bisa kita samakan hukumnya dalam kehidupan kita masing-masing. Karena itu kita niat belajar tadi niatnya mencari barokah dari doanya para ulama, para aulia dan orang-orang soleh. Berbicara masalah ulama niku dibagi 3. Ya, secara garis besar ulama itu dibagi 3. Ada ulama yang memahami hukumnya Allah. Ulama yang memahami hukum-hukumnya Allah, hukum syariat. Mereka disebut ulama yang sebenarnya. Yang kedua, ulama yang memahami zatnya Allah. Ulama yang kenal dengan Allah. Mereka disebut hukama ahli hikmah. Ya, hukama niku ahli hikmah artinya. Lalu yang ketiga, orang-orang yang memahami keduanya. Nggih paham hukum, nggih kenal kalian Gusti Allah. Mereka disebut kubaro. Wonten hadis yang berbunyi jalisil ulama'a. Sing arek pondok, catatan hadis ele. Jalisil ulama'a wa sahibil hukama'a wa kholitil kubaro'a. Kholid kho alif lam to
tok pakai tok, kholid mukhalatoh. Jalis kata Kanjeng Nabi, jalis jagongono al ulamaa ing para ulama, orang-orang yang ngerti hukum. Wasohib kancanono al hukamaa para ahli hikmah, orang-orang yang mengenal Allah. Dengan kepanggih kali tiang kados ngeten, dengan kancani. Ini wonten perbedaan antara mujalasah dengan musohabah. Mujalasah jagongi, musohabah ngancani. Wa kholid kata Rasul, wa kholid dan akrabilah. Akrablah. Mukhalatoh niku artine campur Gus. Ya maksudnya campur niki ini ngakrabi. Kadang-kadang niki lek tiang Arab nggih bahasa Arab. Ambek sapa kon? Ambek koncoku. Hadza sahibi, iki koncoku. Kon mukhalid ambek arek iki. Mukhalid kon akrab ambek arek iki. Maka kholid maknanya akrabilah. Wa kholid akrabilah al-kubaro'a, orang-orang yang memenuhi dua kategori niku, nggih kenal Allah, nggih jagi atau semerap hukum-hukum syariat. Ya. Walaupun dalam bahasa niki napa niku sing ulama, napa sing hukama, napa sing kubarok, kita hanya sekedar jagongan, hanya sekedar kumpul, hanya sekedar satu majelis, satu tempat duduk. Majelis niku tempat duduk. Kita akan mendapatkan keberkahan, walaupun mboten mireng. Yen wonten acara napa, seumpami lho nggih, wis iki ulama iki ya ulama, ya hukama, ya kubarok iki. Wis pokok aku lungguh sak enggen, saya mengharap barokah. Masih aku gak ro sing diomongno apa gak ro, gak krungu seumpami. Nggih. Ini yang tak sampaikan tadi, putra-putranya Habib Umar, murid-muridnya beliau ke Indonesia. Alhamdulillah setelah 2 tahun pandemi sak mangke ten Indonesia. Mantune Jakarta, kalau ini Jawa Barat, sak mangke ten Jawa Timur, sak mangke Jawa Timur. Nggih, walaupun Malang ndak masuk. Malang masuk tapi ibu-ibu ingkang ngersakaken pingin kepanggih kubarok, kelasnya sudah kubarok niki, sanes ulama malih. Hubabah Nur, garwane Habib Umar bin Hafid, istrinya Habib Umar bin Hafid mengadakan kegiatan besok hari Ahad tanggal 28 ten Unisma, tapi khusus ibu-ibu, bapak-bapak, aku ya kepingin, tapi ya apa majelis ibu-ibu carane Pak, aku tak ngeterno sampean Bu, cekne entuk barokah. Lho ngaten tok, masuk gak iso hadir, aku tak bagian ngeterno, engko tak tinggal. Kira-kira kate muli sampean bel tak susul maneh. Sing bapak aku gak iso ngeterno, wis tak sangoni ae numpak mikrolet, nggo sami Pak. Sami carane, nggih. Lah ya apa aku gano sing tak terno, aku gano sing tak sangoni seumpami. Nggih pun ketemu tangga kate nang ndi? Nang Unisma acara Hubabah Nur. Gak sangu iki. Kayak itu jajan. Karepe aku jane entuk barokah aku. Wong iki mari lungguh mbek kubarok kok. Nggih. Bapak-bapak sing jaler wonten paling celak sakniki wonten sakniki. Sakniki Habib Hamid bin Umar. Habib Hamid bin Umar, putranya Habib Umar sing ragil. Sak mangke Jumatane ten Masjid Ampel. Lah jenengan wis Jumatan di Ampel ae wis jane anu monggo. Nggih, tekad-tekatan mriki Surabaya pinten jam sih, Pak? 1 jam lewat tol. Wes nekat Mas Imam, wis prei mari iki Kak. Kerja aku tak bodal nang kono nang Ampel Bapak. Mbok masuk saking tebe, khutbah mboten mireng, cuma jangan ketinggal. Nggih. Ada makalah ten kitab Nasolibat itu, man nafa'aka lah duhu nafa'aka laf duhu. Ada kata-kata man nafa'aka lah duhu nafa'aka laf duhu. Sing pertama la lam ha do, sing kedua lam fa do. Nggih do mantune tok niku napa? Nggih do, huruf do. Man nafa'aka lah duhu nafa'aka laf duhu. Sapa wonge sing pandangan matanya, lahdun itu pandangan mata.
Sapa wonge sing pandangan matanya memberi manfaat kepadamu, maka nafa'aka bakal manfaatika ing sira apa lafduhu ucapannya. Yang pandangannya tok iso ngke manfaat, maka ucapannya lebih bermanfaat. Jangan meremehkan pandangan orang-orang soleh, para ulama, para mbok masih mangke terus jangan wis teket-teketan budal aku. Lek budal Yamini kira-kira teko Surabaya jam 10 ndang langsung nang Ampel gak usah mampir-mampir. Kira-kira entuk mburi dhewe kira-kira iki. Kira-kira seumah ngoten niki karena niki kabar niki sampun nyebar sa Indonesia nih, Pak. Nggih. Ngomali santri-santri alumni dalam Mustafa. Nang ndi engko acara nang Jawa Timur nang ndi? Surabaya, Sidoarjo, Madura. Waduh, kalau yang cedek Surabaya nang di Masjid Ampel. Sopo? Habib Hamid bin Umar. Niki Mas Putra sing ragil, tasih alit, Pak. Umurnya dereng 20 tahun. Tapi lek bicara masalah alim, walim, Pak. Hadis nih, mboten hadis arba'in jenengan. Nggih. Hadis pirang ewu niku hafal. Sik cilik wah hafal hadis, hebat. Alim tawadhu, masyaallah, sae. Ya. Niki syukur pokok didelok aku gak iso salaman teko ado tak deloki ae beke terus noleh nang aku. Mboten tok cukup. Cerita ini didapatkan Habib Ali Al-Habsyi ngarang Maulid Simtud Duror niku lho. Wonten tiyang sowan mboten kepanggih. Hanya waktu beliau singkat cerita, beliau ketika salat subuh, biasanya mantun salat subuh wiritane niku napa? Beliau terus ngadepi ngiri. Ngadep ngiri karena luruse tempat pengiman kiri niku wonten lawang ngoten. Ten masjid ten Sewun mriku, masjid di kota Sewun, Masjid Riyadh di kota Sewun, masjidnya Habib Ali Al-Habsyi. Nggih. Nggak kula paring gambaran mawon beke kapan-kapan jenengan mriku jenengan mboten kaget. Oh iki ya lawang sing dikarepno iku. Biasane mboten kaget. Wonten lawang, terus wiritan kali ningali lurus lawang. Wiritan subuh. Lah tamune niku wau karena waktunya mepet. Waduh, gak iso salat jamaah, gak iso takok, gak iso ngene. Wis tak mulai wis. Angsal tugas saking tiang kampung, iki nang Sewun, takokno. Iki hukume ya apa? Ngene iki carane ya apa? Iki penyelesaiane ya apa? Takokno nang Habib Ali. Waktu sowan mboten kepanggih. Akhire wis tak mulai wis gak nutut engko BC. Mek sepisan tok iki mulai mlaku lek gak ndang mulai aku. Nyawangsul lewat ten samping pintu pas Habib Ali wiritan. Ngadep mriko kali ndingkluk. Lah pas liwat Habib Ali ndangak. Pas ndangak tiange noleh ningali. Mata ketemu mata. Pandangan bertemu pandangan. Sak delokan tok. Terus tiange mantuk maksudnya pamit maksudnya. Habib Ali angsul mboten nutut BC wis tenan. Gampangane ngoten. Aduh, Habib Ali nganduk. Ya manduk sami manduk. Sami-sami ningali. Wangsul. Kali tiang kampung, ya apa? Ketemu Habib Ali. Ketemu. Terus apa? Anu gak sempat takon. Lho kok iso gak sempat takon? Kon ditugasi dibayari numpak bis ado-ado ngene kon takon. Lah ya apa aku ketur bengi ku wis kewesel kerinan gak jamaah aku salat dhewe mari ngono ndang mulih tangan. Ya apa? Lah terus iki ya apa iki? Hukume ya apa? Pertanyaan pertama tak wong kampung, iki hukume ya apa? Lho lek iku hukume sunah. Sunah ya apa? Iki ngene. Lha sing iki permasalahan iki ya apa carane penyelesaiane? Ya carane koyo ngene kok ngene. Dijawab sedaya, Pak. Sing kok, lho, kon mau genek ketemu apa gak sih? Ya ketemu ndelok tok. Maksudnya teko Habib Ali? Ndak. Lah kon kok iso jawab? Lho, iya ta iso jawab ta aku. Mboten sadar. Terus, Pak, aku ono masalah anyar, gak melok iku. Lek aku duwe masalah koyo ngene, ya apa penyelesaiane? Lah iku ngene. Iku dari sapa? Kanjeng Nabi dawuhe koyo ngene, ndek Quran ono langsung. Sak delokan, Pak. Nggih. Sak delokan langsung alim wae nek arek pondok aku golek sing ngono wae. Sak delokan langsung dadi ustad ngaten wae enak top. Tapi nyun sewu sing ningali Habib Ali, Pak. Sing ningali Habib Ali. Enggak kita latihan. Sak kersa jenengan bariten pundi mawon. Sak kersa sing mboten saged berangkat nang Surabaya gak iso anu ngene nggih pun. Jenengan pados foto. Nggih. Golek foto, wah leren tuku, wah kan sing duwe HP golek iya fotone. Mbek aduh iki Jumatan rek dek kono tak deloki fotone rek. Minal hadirin insyaallah, termasuk orang-orang yang hadir. Awakku gak hadir, atiku hadir di Masjid Ampel, tak deloki iya fotone sing khutbah sapa Habib Hamid bin Umar insyaallah.
barokah Gusti Allah kok sing maringi. Ngoten nggih. Mugi-mugi niki saged difahami, saged diamalaken. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi Allah paring taufik hidayah, paring umur ilmu rizki kang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah. Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'ah awafiqni amalan maqbula hamdan ya'fina ma huwa ikafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qira'atana wa ta'limana wa ta'allumana wa tadarru'ana wa takhashu'ana wa jami'a ahwalina. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim iftah 'alaina fathan qariban ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Allahumma sahhil lana hifdzal ulum wa hab lana wasi'atil fuhum bijahi nabiyyikal ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wal amalal khalisal maqbul wa husna ta'lim wad dilala alal huda wa yasurru bidzalika qalba nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma la tada'a fi majlisina hadza dhanban illa ghafartah wala hamman illa farrajtah wala aiban illa satartah wala dainan illa qadaitah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna taubatan nasuha tuzakkina biha qalban wa jisman wa ruha waj'al akhir kalamina minad dunya la ilaha illallah muhaqqiqina bihaqaiqiha ya rabbah ya hauthah ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.